karong karbeng lo pini lam rajan ke alo don kimi alun kan arjan alun ko jana men ke alo nangphan panongsi Arni Keme production tum langlo ita prang pola bang sulun kan arjan mate video lebam labang sulung ko jalon joparan te eglong po kuche thangklong mate aji Keme na actress alang limen Rupjili Lekthepi labang sulung ko jalong joparan bang phu mate actor men ge Prince Ingleng alang tum phan labang sulung ko jalong alang tum joparan rapet tum te eglong po nangphan panongsi labangso lenjir gulung lo sonjit ronghang lapen rubina kropi ang tumasi pensi litum labangso lenjir mate lunkan janon tum ajo iglong po nangphan panongsi labangso lunkan jan mate video bam litum prapchin pen Arni Keme production nong langlo ida prang po keche thangklong chapa jana bang phuwang pitum alang tumen Rupjili Lekthepi lapen Prince Ingleng alang tun cepat jan do ana moment ko labang so alun kan arjan mate video bang bonang tum kelang penani sing don nai mate kelang min nai ke nalatum comment box to kanang sini ikta natum anivang litum kar bieng no panji thangklong a video mate actor actress a video lang verite natum Hensek channel option Karbi Non pini lamajang lansi kang tonlo kur wang tu